Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгэ бүччүм эрээри ураты эйгэлээх, чыҥха атын тыыннаах түөлбэ. Мантан ини-бии Даниловтар, Афанасий Осипов курдук саха норуотун инники дьылҕатыгар тулхадыйбат укулааты уурбут, олох бары эйгэтигэр сайдыыны түстээбит дьон үүнэн сайдан тахсыбыттара. Улуу убайдарбыт ааттарын сэргэ Баһылай Баһылайабыс Пилиппэп аата тэҥинэн турар диэтэхпитинэ, бука диэн сыыспаппыт. Кини оскуола кэннэ СГУ инженернай-техническэй факультетын тутуу салаатыгар киирэр. Манна уһулуччу үчүгэй үөрэхтээҕинэн үһүс куурустан Москубатааҕы инженернэй тутуу институтун промышленнай уонна гражданскай тутуу салаатыгар көһөр. 1973 сыллаахха ситиһиилээхтик үөрэҕин бүтэрэн кэлээт, оччотооҕу СГУ инженернай-техническэй факультетын тутуу конструкцияларын кафедратыгар лаборанынан үлэтин саҕалаан баран ректорга тиийэ үүммүтэ. Преподаватель быһыытынан олох адьаха күүстээх преподаватель этэ. Требованиета күүстээх баҕайы этэ. Олох уонна студия лекцията ааҕар олох кини курдук баччааҥҥылы итинник увлекательный лекцияны ааҕар киһини пока көрө иликпин. Биһитини буолан эдэр баҕайы оҕолору ол аспирантураҕа киллэрэн, аспирантура үөрэттэрэн, түргэн баҕайда аҕыс киһи кандидатскай көмүскээбитэ кини руководствотынан. Это үрдээх кылгас баай бириэмэҕэ ити аҕыс сыллар ортолоруттан аҕалаан тоҕуон икки ректоргылы барарыгар алта биэс алта иһигэр улахан достижение на самом деле. Иннигинэн була билигин ол онно бэлэмнээбит аспирантура үөрэппит оҕолор буоллаҕына билигин уже бу биһи доцент уонна профессор буолан бара сылдьыбыт. Онно сылдьан булан холоро дьэ улахан производственнай тэрилтэлэргэ элбэх баҕайы научнай үлэни именно оценка эксплуатационной надежности производственных зданий с применением стальной конструкции оннук үлэни ыыппыта. Дьэ улахан үлэ. Онтон ол кэнниттэн буоллаҕына как раз ол тематынан Москва докторской диссертациятын көмүскээбитэ. Саха судаарыстыбаннай университетын салайар кэмэ дойдуга дьаалхааннаах тоҕуһун сылларга түбэспитэ. Ол эрээри кини мындыр толкуйунан, салайар дьону кытары дэбигис биир тылы булар ураты сатабылынан бу үөрэх кыһата ыһыллыы-тоҕуллуу уодаһыннаах долгунугар ымыттыбатаҕа. Төттөрүтүн дойду биир бастыҥ үрдүк үөрэҕин кыһатын ахсааныгар киирэн, өтөрүнэн тутуллубатах баараҕай эбийиэктэр үлэҕэ киирэннэр, материальнай-техническэй база лаппа тупсубута. В его команде в университете я проработал с 93 по 98 год. За это время то мне просто посчастливилось работать в его команде, потому что Василий Васильевич – это не просто первый ректор нашего университета в рамках «Новой России», это выдающийся ректор. Именно при Василии Васильевиче университет стал тем, которым он сегодня является. То есть, по сути, федеральным он стал при Василии Васильевиче. Значит, в 90-е годы ректор Московского университета Садовничий организовал Союз ректоров России и был его президиум Совета ректоров России, в который со всей России входили только 12 ректоров. В том числе Василий Васильевич был членом президиума Совета ректоров России. И вот я никогда не забуду слова Садовничего, которые он в интервью давал в начале нулевых годов, когда его журналисты спрашивали, значит, какие вузы, по мнению Виктора Антоновича, развивались в 90-е годы. Он отмечал всегда, что только два университета. Первый из них – это Московский, который сохранился в 90-е годы. А самое главное – это Якутский государственный университет, который в 90-е годы очень мощно развивался. Саха сиригэр наука эйгэтэ саҥа таһымҥа тахсарыгар быһаччы үлэлэспитэ. 1994 сыллаахха өрөспүүбүлүкэбит бастакы президенэ Михаил Николаевтыын наука академиятын төрүттээбиттэрэ. Баһылай Баһылайыбыс наука академиятын үс төгүллээн салайбыта. Бу академия Саха сирин наукатын академиятын бастакы президенэ буолар. Онно бу дьиэни бу туттарбыттара, бу дьиэни киллэрбиттэрэ, бу кабинекка кинилээбитэ. Онон бу биһи современный наукабыт хайдар киэҥ суолун нэлитэн, тэлитэн тэрийэн таһаарбыт киһиннэн кини буолар. Уонна бастакы президеммытын кытары Михаил Ефимович кытары кинилэр наһаа үчүгэйдик үлэлээн, биһи дьоммутугар науканнан через үрдүү үөрэҕинэн чыпчаалларга тиийиэххэ сөп суолларын ыйбыттара. Икки үйэ кирбиитигэр, дойду салайар уорганнарын систиэмэтигэр улахан уларыйыылар киирэр быыһык кэмнэригэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын Палаататын бэрэссэдээтэлинэн дириҥ хорутуулаахтык үлэлээбитэ. Бу ордук дьалхааннаах, үгүс мөкүөрдээх кэмнэргэ дойду Конституциятыгар, конституционнай сокуоннарыгар олоҕуран сөп түбэһиннэрэн өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сокуоннарын көннөрүүгэ, бүддьүөт боппуруостарыгар күүскэ үлэ барар кэмигэр палаатаны сатабыллаахтык салайбыта. Маны сэргэ 2002 сылтан олохтоох бэйэни салайыныы киирэр. Итиннэ биһи республикабыт олох өр сылларга итини олохтоох государственнай былааһы тутан олорорго кини эмиэ улахан оруоллаах диэн сыаналыыбын. Тоҕо этэргэн буолла итиннэ биһиги республикабыт уонна олох аҕыйах субъект бүтэһигэр дылы олохтоох государственнай былааһы тутуһан олорбуппут. Онтон буоллаҕына ити 131 федеральный закон олоххо киирэригэр бу республикабыт биһиги итини бэлэмнэнии үлэтигэр ити именно үрдүкү палата итини бүтүнүтүн халайан оҥорбута. Онно биһиги халайааччыбыт Баһылай Балаевич Филиппов эмиэ үрдээх улахан сүҥкэн оруоллаах. Кини буолла бу вопрос олоххо киирэригэр переходный периода бастан туран баар буоларын олохтуурга, киһинэн буоллаҕына дьоҥҥо разъяснительнай уонна өйдөбүл үлэни ыытарга. Тоҕо этэргэн буолла ити икки уровеннээх олохтоох бэйэ халайыныы киирэригэр устаап бөҕөтө оҥоһуллан баай-дуол собственность боппуруостара үрдээх улаханнык күүскэ турар итиннэ государство былааһа олохтоох халайыныгы биэрэригэр ити боппуруоһу бүтүүтүн түмэн оҥорор. Бу законодательнай базатын бүтүнүүтүн оҥорорго үрдүкү палата итиннэ билигин биһиги архив докуменнарын даҕаны уонна ол хаҕана ылыллыбыт сокуоннары уураахтары ылан көрдөхпүтүнэ итини барытын оҥорбут республика палатата буолар. 2003 сылтан Горнай улууһуттан норуот дьокутаатынан талыллан, үгүс социальнай суолталаах боппуруостар быһаарыллалларыгар төһүү буолбута. Улуустааҕы киин балыыһа үлэҕэ киириитэ, үөрэх тэрилтэлэрин суол тутуута, гаастааһын курдук улахан үлэлэр тэтимирбиттэрэ. Кини улуус дьонун сэргэтин дьонугар сэргэтигэр кинилэр олохторугар наһаа болҕомтолоохтук сыһыаннар этэ. Кини кырдьаҕастары кытта олус үчүгэйдик сыһыаннаһан кэпсэтэр этэ. Холобура, мин төрөөбүт дэриэбинэм Кэптин кырдьаҕастара кини кэллэҕинэ боруос олох бары мустаннар кини тула дьэ араас олох олох-дьаһах боппуруостарын, политика боппуруостарын, күннээҕи боппуруостарын кытта кэпсэтэн уһун киэһэни быһа ол кэпсэтээни буолар этэ. Кини наһаа үчүгэйдик ахталлар, кини наһаа күүтэллэр этэ. Баһылай Баһылаевич Филиппов уопсайынан наһаа халайааччы быһыытынан требовательнай уонна принципиальнай киһи этэ. Кини бэйэтигэр требовательнай уонна бэйэтин кытта үлэлиир дьонугар оннук же требовательнай, кинилэртэн оннук же ирдэбили көрдүүр этэ. Баһылай Баһылайабыс аҕата Баһылай Пөдүөтэбич тыл үөрэхтээҕэ, СССР суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Горнай уонна Томпо оройуоннарын сэбиэттэрин исполкома, Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин депутата. Ийэтэ Варвара Ефимовна алын сүһүөх кылаас учуутала, библиотекарь этилэр. Биэриибит геройа биэс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ бастакынан күн сирин көрбүтэ. Ол иһин да буолуо, олоҕун устата боччумнаах, киэҥ далааһыннаах толкуйдааҕа, ылыммыт соруктарыгар эппиэтинэстээхтик ылсан тиһэҕэр тириэрдэрэ. Василий Васильевич, как старший брат, был, конечно, для нас очень важным человеком в семье. Нас родители воспитывали очень строго, был строгим особенно у нас отец. Но мама была очень такой хорошей, добродушной хозяйкой. Поэтому мы всегда тепло и гостеприимно, гостеприимным был наш дом. Поэтому все дети росли вот в такой семейной дружеской обстановке. И вот он был всегда ответственным. С детских лет, благодаря вот Василию Васильевичу, как бы были вот дружной такой семьей, которую он всегда соединял. Вот мы часто собирались у него дома, и он очень любил нашу маму. И поэтому, конечно, как сын своих родителей, он сделал очень много. Баһылай Баһылайыбыс сиргэ көрсүбүт дьоло Марфа Семеновналыын кыыстаах уол оҕолор биэс минньигэс сиэттэр төлкөлөрүн түстээбиттэрэ. Дмитрий уонна Саргылаана аҕаларын суолунан үрдүк үөрэх эйгэтигэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үлэлииллэр. Родители нас совсем не баловали, вот и с детства воспитывали в нас чувство ответственности вот, за свои действия, за свои поступки, за свои слова. Потом уже, когда я уже сформировался как специалист после университета, Наши отношения с отцом, они уже выстраивались как отношения между друзьями. Вот он учил меня охотиться, учил некоторым премудростям взрослой жизни, ну вот и советов очень много давал. Вот, и, например, вот я сейчас работаю уже 8 лет в должности декана. Ну, конечно же, это решение принимал сам, но в то же время очень сильно прислушивался к тому, что говорит отец, какие советы он даст вот, для работы на это очень ответственной. Баһылай Пилииппэп биһиги кэккэбитигэр баара буоллар, муус устар маҥнайгы күнүгэр 72 сааһын туолуо этэ. Киэн туттар биир дойдулаахпыт сырдык аатыгар анаммыт декада Горнай улууһугар ыытылынна. Бастатан туран Василий Филиппов аатын сүгэр улуустааҕы гимназияҕа өйдөбүнньүк тааһы арыйыыттан уонна үөрэх кыһатын кэрийэн көрүүттэн саҕаланна. Первая многопрофильная олимпиада именем Василия Васильевича Филиппова в рамках 26-й Олимпиады сети президентских школ, где по заявке примут где-то около 180 детей из всех улусов гимназий нашей республики. Хотелось бы выделить ежегодные филипповские чтения, тоже первые научно-практические конференции при поддержке Министерства образования и науки она будет проходить. Күн бүгүн манна 156 оҕону 26 педагог үөрэтэр. 1994 сыллаахха улуустааҕы гимназия хара тэриллиэҕиттэн олус күүстээх педагогическай састаап хомуллубута. Кинилэр өҥөлөрүнэн ЮНЕСКО ассоциированнай оскуолатын, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ассоциациятыгар Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев гимназияларын холбоһугун истэригэр киирбитэ. Аныгы сайдыылаах кэм технологияларын, үөрэтэр ньымаларын сатабыллаахтык аттаран, дойду Саха сирин бастыҥ научнай тэрилтэлэрин, үөрэх кыһаларын кытары быһаччы үлэлэһэннэр, үөрэх хаачыстыбата мэлдьи үрдүк таһымнаах. Хэмэн уонна Сопрун Даниловтар ааттарынан духуобунас киинигэр ыраахтан-чугастан ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар, аймах-билэ чугастыы алтыспыт дьоно-сэргэтэ Василий Васильевич Саха сирин сайдыытыгар оҥорбут үтүө өҥөлөрүн ахтан санаан аастылар. Дьокуускай куоракка памятник боппуруоһун туруорса сылдьыбыт. Кэнники Дьокуускай куоракка хаҥа оскуола үлэтигэр киирдэҕинэ эмиэ баһылы аатын иҥэрэргэ үлэлээбит. Оннуттан кинигэ документальнай киинэ тахсалларыгар эмиэ коллегалара даҕаны онно тыл үлэлиир бөлөх быһаарыылаахпыт оннук. Биһиги кэммитигэр саха норуотун уйгулаах олоҕун уһансыбыт биир дойдулаахпыт, техническэй наука доктора, профессор, Саха сирин наукаларын академиятын бастакы президенэ, Саха Республикатын наукаларын үтүөлээх деятелэ Баһылай Пилииппэп үтүө аата, олоҕо, оҥорон хаалларбыт киэҥ хабааннаах үлэлэринэн салҕана туруохтара.